Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Marasi ni roha ma Ho di hami, TondiM Tondi Parbadia i ma na mangarajai ateate dohot pingkirannami be, asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita partangiangan di hita di tingki on, i ma na tarsurat di buku Rom bindu 8, mamungka sian ayat 6 sahat tu ayat 11. Rom bindu 8 ayat 6 sahat tu ayat 11, tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Ai hamatean do harohaon ni daging, alai hangoluan jala hadameon do anggo harohaon ni Tondi. Hamusuon dompak Debata do harohaon ni daging. Ndang olo unduki di patik ni Debata, ai ndang tarbahensa. Alai ndang tarhalomohon Debata angka parroha daging. Alai anggo hamu, ndang be di bagasan daging i, di bagasan Tondi do, molo tung tutu Tondi ni Debata maringanan di bagasan hamu. Alai molo so Tondi ni Kristus di jolma, ndang Kristus nampuna ibana. Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangolu do tondi ala ni hatigoran, nang pe mate pamatang ala ni dosa i. Alai molo maringanan di bagasan hamu Tondi ni na manungguli Jesus sian na mate, sandok pangoluon ni Ibana naung manungguli Kristus Jesus i ma nang pamatangmuna na mate i, hinorhon ni Tondina na mangingani hamu. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, Di sada tingki, marulaon do sada keluarga. Jala dipatupa do disi marsipanganon. Ala nunga singkop sude dibagihon sipanganon i, dibahen ma boaboana asa dimulai ma ulaon marhite na marsipanganon ma jumolo. Jadi, diparade parhobas ma na hombar tusi. Laos ihut ma diboan tu jolo ni hasuhuton na margoar. Jala domu tu na margoar i, diparade hian ma parang dohot sangkalan. Jala mangarade ma disi sahalak parhobas. Dung singkop sude diparade, digorahon ma, asa dibahen hasuhuton tangiang marsipanganon. Dung i didok hasuhuton i ma: Tapasonang ma rohanta asa martangiang hita. Di tingki na martangiangan i nasida, nunga sai tu rambusan ni jagal i roha ni parhobas i, i ma na hundul di jolo ni na margoar i. Ala memang tung hasoloan ni rohana do rambusan. Dipangke ibana ma tingki na martangiang i mambuat rambusan i, laos dipangan ma. Taboto do rambusan ni jagal ganjang jala marraing-raing. Hape muse, jempek do tangiang mangan i dipatupa hasuhuton i. gabe marraing-raing ma rambusan i di pamanganna, ala ndang sanga dope sude dibondut. Mamereng na masa i, tarsonggot ma natorop i. Diida marraing-raing rambusan ni jagal i di pamangan ni parhobas i. Ala hisap ni pamanganna, ala hisap ni pamatangna na so tarorom ibana, gabe habotoan ma pangalahona. Mulai sian na masa i, tarbarita ma amanta i sihisap, jala sude ma manjouhon ibana sihisap. Jala olat ni i, ndang olo be amanta i ro tu paradatan, tu parpestaan, songon i nang ro tu parhobasan, ala nunga maila situtu. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, dia ma na naeng dohonon ni na masa i tu hita? Songon i ma molo ndang tarorop hita hisap-hisap ni pamangan dohot hisap-hisap ni pamatang, boi do gabe madabu hita tu hailaon bolon. Domu tusi do na naeng pasahaton ni turpuk jamita sadari on tu hita. Digoari si Burton do surat Rom surat profilatik, lapatanna surat partahanan, surat pangaramotion atau pencegahan. Partahanan na manjamothon diri sian mara. Diboto si Paulus do rumang ni kota Rom uju i. I ma kota na umbalga di portibi on. Huta sabungan ni portibi on. Huta sabungan ni harajaon Rom. Ndang hea dope si Paulus sian huta i. Alai dibege ibana do, ala hariburan ni huta i, godang ma ra partondion na mangelaela ngolu ni na porsea i. Diboto si Paulus do godang disi sahit sosial, i ma pargadombuson, parmainanon, parsombaon tu begu, hosom, late dohot teal. Targombar do tu roha ni si Paulus pangelaon ni huta i tu parngoluan ni halak Kristen na di huta Rom. Ala ni i ma dipasahat si Paulus di turpuk on poda na gabe partahanan ni halak Kristen na parjolo i, asa boi martahan mangadopi elaela ni parngoluon na masa di huta Rom. Deba sian poda i ma na dipasahat si Paulus di turpuk jamitanta sadari on. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, di bindu on dipahebaheba si Paulus parngoluon ni jolma i ma na nirajaan ni pardagingon dohot parngoluon na nirajaan ni Tondi. Mangihuthon si Paulus, parngoluon na nirajaan ni roha sibuk, i ma parngoluon na nirajaan ni dosa, dohot na maralo tu parngoluon na nirajaan ni Tondi. Mangihuthon si Paulus, parngoluon na nirajaan ni roha sibuk, ndang holan parmainanon, dohot na paolooloi hagiot ni daging. Ngolu na nirajaan ni daging, i ma parmainanon, hahodaron, pargadombuson, hasipelebeguon, hadatuon, parmusumusuon, parbadabadaon, pangiburuon, rimasrimas, pargutugutuon, parsalisian, partahitahion, bunubunu, parmabuhon, haormuson, dohot na suman tusi. Boi annon tajaha di Galatia 5 ayat 19 sahat tu ayat 21. Mangihuthon si Paulus, ndang di bagasan Kristus parngoluon na songon i. Sipasidingon do parngoluon na songon i, ninna si Paulus di turpuk jamita sadari on. Alani i, angka amang inang, tung mansai torang ma botoonta taringot tu parngoluon ni jolma na tangkas dipatorang di turpuk jamita sadari on. Na parjolo, parngoluon ni jolma i ma parngoluon na nirajaan ni roha sibuk. Di turpuk on, dipahebaheba si Paulus parngoluon na nirajaan ni roha sibuk dohot parngoluon na nirajaan ni Tondi, i ma: Molo parngoluon na mangihuthon sibuk manang dosa, na parjolo mamparrohahon hagiot ni daging. Na paduahon marujung tu hamatean. Na patoluhon mangkalomohon parmusuon. Na paopathon parangena ndang dihalomohon Debata. Na palimahon dirajai dosa, jala na paonomhon mate saleleng ni lelengna. Dung i, parngoluon na mangihuthon Tondi, i ma parngoluon ni na porsea, na parjolo mamparrohahon lomo ni roha ni Tuhan i. Na paduahon marujung tu hangoluan. Na patoluhon mangkalomohon dame. Na paopathon parangena dihalomohon Debata. Na palimahon dirajai Kristus, jala na parpudi paonomhon mate alai hehe do muse. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, dipahebaheba si Paulus parngoluan ni jolma na nirajaan ni dosa sian parngoluon na nirajaan ni Tondi, asa diboto ruas ni huria Rom pasidingkon parngoluan na nirajaan ni roha daging i. Mangihuthon si Paulus, parngoluon na nirajaan ni dosa madabu tu na marroha diri. Boi do roha diri on dipataridahon na nirajaan ni dosa i di bagasan rumang na marasingasing. Adong na nirajaan ni roha sibuk, adong ginjang ni roha, manang roha diri, manang egoisme. Rumang ni parngoluon na nirajaan ni roha sibuk i, dao sian lomo ni roha ni Kristus, jala marujung tu hamatean. Ndang adong pangkirimon di ngolu ni jolma na songon i, ala parngoluonna marhapatean tu hamatean. Ala diloas ngoluna dirajai dosa, dipasombu ngoluna marhapatean tu hamatean, manang disangkothon ngoluna tu hamatean. Marhite na marroha daging i, dipaholang dirina sian Tuhan i. Jolma na nirajaan ni roha sibuk marmusu dohot Tuhan i. Ndang lomo rohana di patik ni Tuhan i, jala ndang diharingkothon panogunoguon ni Tuhan i di bagasan ngoluna. Ndang dirajumi Tuhan i gabe donganna, alai musuna. Ndang dirajumi roha ni Tuhan i pangurupi jala pangaramoti, alai musuna. Ndang dihabiari Tuhan i. Ndang porsea di Tuhan i, raja ni hamatean dohot hangoluan. Ala ni i, ndang porsea halak na nirajaan ni dosa i adong hangoluan sogot dohot paruhuman sogot. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, di rumang dia do hita? Hagiot ni daging do na mangarajai ngolunta? Molo mian dope di rohanta bangko hotel, dirajai roha sibuk do hita. Hotel i ma akronim manang singkatan ni hata hosom, teal, dohot elan. Hosom i ma sogo ni roha tu sada halak. Ala sogo, hosom ma roha. Sai piningkiran ma dalan manegai ulaonna dohot parngoluonna. Sai mian dope hosom i di rohanta, nang pe naung Kristen hita. Bangko na so olo mardame, na so olo manalpuhon pambahenan ni dongan na mambahen hansit roha. I ma patuduhon na lohot dope hosom i di bagasan rohanta. Goarta Kristen hape parhosom. Goarta Kristen hape lohot dope teal i di bagasan rohanta. Teal i ma ginjang ni roha. Ala adong hasurunganta, pinangasahon ma i tu dongan. Hinaginjangkon ma hasurungon i, i ma teal. Otik dope na binotona, alai gabe sipatangitangion. Otik dope artana, alai dihaginjangkon. Elat i ma bangko na so manghalomohon hasurungan ni dongan. Molo sumurung dongan sian iba, gabe sogo roha, sirik, cemburu. Ndang las roha molo sumurung dongan sian iba. Ndang nidok mauliate molo dapotan las ni roha dongan. Sombu do pangkilalaan molo sumurung iba sian sude, i ma bangko elat. Adong hasurungan, ginjang ni roha, sumurung sian iba, nihasogohon. I ma bangko na nirajaan ni roha daging, sipasidingon ni na porsea di Kristus. Molo masa pe amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, parbadaan di huria. Molo gaor huria, i ma patuduhon na dirajai roha daging dope na porsea di gareja i. Nang pe didok mampartahanhon hasintongan. Molo gaor huria, i ma patuduhon na marroha daging dope na gaor i. Ai parbadaon, hatongkaron, na mangasahon sinjata portibi, pangapianon, masiparoaroaan, parmabuhon, parmainanon, perselingkuhan, i ma parbue ni ngolu na nirajaan ni daging. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na paduahon ma, asa tangkas muse taboto taringot tu parngoluon ni jolma, i ma parngoluon na nirajaan ni Tondi. Ngolu na nirajaan ni Tondi ni Tuhan i, mangihuthon si Paulus, tudos ma i tu jolma na marhosa, dohot jolma na mangolu di bagasan hosa. Ndang boi jolma mangolu molo so marhosa. Tudos tusi do na porsea i, mangolu di bagasan Kristus, ndang sirang sian Kristus. Songon jolma na so boi mangolu molo so marhosa, ndang sonang molo so adong alogo, tudos tusi ma na porsea i, ndang sonang molo sirang sian Tuhan i. Sude panggulmiton ni ngoluna, sai halomoan ni roha ni Tuhan i, jala pasangaphon Tuhan i. Ngolu na nirajaan ni Kristus, sai marhapatean tu lomo ni roha ni Tuhan i. Ngoluna diseahon laho pasangaphon Tuhan i. Ndang diolani ngoluna ala ni Tuhan i. Ndang mabiar tu hamatean, ala nunga ditaluhon Jesus hamatean i. Ngoluna na nirajaan ni Tuhan i, sai marhapatean tu hangoluan. Hamatean i ndang be sihabiaran, holan dalan nama i laho mandapothon hangoluan na manongtong. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, digoari do halak Kristen Batak na parjolo i parhata ni Debata. Digoari nasida parhata ni Debata, ala andul marasing parngoluonna sian parngoluon ni halak Batak na marsomba tu begu. Ditinggalhon nasida do parsombaon tu begu, parmusuon dohot egoisme. Goar Kristen na pinanggoarhon ni halak Batak Kristen na parjolo i dipatuduhon marhite parngoluon na dame, gabe las ni roha di dongan, jala dipaholang dirina sian parmusuon dohot hasipelebeguon. Ngolu ni siihuthon Kristus dipapatar ma marhite parange na hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, ngolu di bagasan tondi papataron marhite na gabe pasupasu di parngoluon siapari. Gabe halomoan ni roha ni na humaliang, mangolu di bagasan holong, rade maneahon ngolu, asa las roha ni dongan. Gabe ruas ni huria, ndang sae holan tarsurat goar di buku huria, ndang sae holan manggarar pelean, ndang sae holan tardidi, malua, marbagas, ingkon gabe sira ni tano on. Parangenta ingkon paroijur manang daya tarik ni na humaliang hita, asa porsea nasida di Jesus. Alani i, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, adong do di sada buku Madu Sorgawi, alaman 49 dibaritahon. Di sada huta di Amerika Serikat, adong ma sada keluarga na baru pinda. Ginjang rohana, ndang olo marsaor dohot na di huta i. Di ladangna i disurathon do dilarang masuk, ini milik pribadi. Jala dipiaro do torop panangga manjaga ladangna i. Di sada ari ro ma sada dakdanak boruboru naeng marmeammeam dohot panangga i. Ndang diboto ibana na so olo marsaor keluarga i, jala ndang diboto panangga i pangkarat. Dijangkit ibana ma handang ni ladang i. Hape mamintor diharap panangga i ma dakdanak i laos mate. Muruk ma na sahuta i tu keluarga si ginjang roha i. Jala dipaholang dirina sian keluarga i. Di na jumpang tingki marsuan, ndang adong na olo manggadis boni tu keluarga i. Ujungna tarulang ma ladangna i. Dung i dibereng natoras ni boruboru na mate diharap panangga i ma na so marsuan keluarga na baru pinda i. Di sada ari disaburhon natoras ni boruboru na mate i ma boni di ladang ni keluarga na pinapulik i. Longang ma roha ni nampuna ladang i mamereng pambahenan ni natoras ni boruboru na mate hinarap ni pinanggana i. Disungkun keluarga ni si ginjang roha i ma natoras ni boruboru na manuan boni di ladang i. Boasa baenonmu songon i? Hubahen songon i asa diboto ho nang husesa sian rohangku dosangku, dosami. Kristen do ahu, jala huboto do holong ni roha ni Jesus di ho. I do alana huurupi ho di tingki hagogotan. Ndang adong boni sisuanonmu di ladangmon, ninna natoras ni boruboru na mate. Tangis ma keluarga si ginjang roha i manolsoli pambahenanna na so denggan i. Ujungna muba ma rohana jala gabe Kristen. Songon pambahenanna na so denggan i, muba ma rohana gabe Kristen. Songon i ma dipangido sian hita. Tataluhon ma hajahaton i marhite holong. Tarpuji Tuhan i molo tahaholongi donganta, molo tabalos na jahat marhite pambahenan na denggan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Debata Jahowa, naung pasahathon hataM na badia i tu tongatonganami. Pasupasu hataM na badia i tu ngolu nang rohanami, asa margogo hami Tuhan, mangulahon na hombar tu lomo ni rohaM. Amen.